İran askeri gücü denilince aklınıza ne geliyor? Muhtemelen devrim muhafızları, balistik füzeler veya vekil güçler. Haberlerde hep onları duyuyoruz ama bu resim biraz eksik. Birçoklarının bildiği üzere İran'da aslında iki ayrı ordu var. Biri rejimi koruyan ideolojik kılıç yani devrim muhafızları ordusu ya da Sepah Pasdaran, diğeri ise vatanı koruyan o eski köklü sessiz kalkan Erteş. Yani İran İslam Cumhuriyeti ordusu. Bu videoda İran'ın bu pek üzerine konuşulmayan aktör üzerine konuşacağız. Ama öncesinde bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gazete 10.10 başlıyor. İran dünyada paralel silahlı kuvvetler yapısına sahip nadir ülkelerden biri. Hem Erteş'in hem Sepah'ın ayrı ayrı kara, deniz, hava savunma ve hava kuvvetleri var. Bu dualizmin kökeni 1979 devrimine dayanıyor. Erteş, Pehlevi döneminden miras kalan konvansiyonel ordu. İran Anayasası'nın 143. maddesi görevini açıkça tanımlamakta. Ülkenin toprak bütünlüğünü ve bağımsızlığını dış tehditlere karşı savunmak. Siyasi bir misyonu yok. Sepah Pasdaran yani devrim muhafızları ordusu ise Nisan 1979'da yani henüz devrim 5 ay bile olmadan kuruldu. Anayasanın 150. maddesi görevini devrimi ve kazanımlarını korumak olarak belirler. Buradaki kritik ayrım şu: Erteş devleti, Sepah ise rejimi korumakta. En azından 12 günlük çatışmaya kadar pratikteki işleyiş net bir hat çizmekteydi. Sınır güvenliği ve konvansiyonel savaş Erteş'in sorumluluğundayken füze programı, bölgesel vekil güçler ve stratejik caydırıcılık Sepah'ın kontrolündeydi. İç güvenlik operasyonlarında Sepah'a bağlı Besiş Teşkilatı ve İçişleri Bakanlığı'na bağlı Feraca güçleri devreye girmekte. Erteş bu alana müdahil olmaz. Halk nezdinde bu ayrım millet ordusu ve rejim ordusu algısını şekillendirmekte. Erteş'in siyaset dışı konumu ona görece daha yüksek bir toplumsal meşruiyet sağlamakta. Erteş'in kökleri modern İran devletinin kuruluşuna kadar uzanmakta. 1921'de Rıza Han, Kazak Tugayı komutanı olarak bir darbe gerçekleştirdi. 1925'te Pehlevi hanedanlığını kurduğunda ilk işi orduyu Avrupa modeline göre yeniden yapılandırmak oldu. Zorunlu askerlik getirildi, aşiret milislerinin gücü kırıldı. Merkezi bir silahlı kuvvet inşa edildi. Muhammed Rıza Şah döneminde Erteş bölgenin en güçlü ordularından birine dönüştü. 1970'lerde İran, ABD'nin en büyük silah müşterisiydi. F-14 Tomcat savaş uçağını ABD dışında alan tek ülke İran'dı. Erteş, Basra Körfezi'nin tartışmasız hakimiydi. 1979 devrimi her şeyi alt üst etti. Yeni rejim Şah'a sadık gördüğü Erteş'i tehdit olarak algıladı. Tasfiye acımasız oldu. Yüzlerce general ve üst düzey subay ya idam edildi, ya hapsedildi ya da sürgüne gönderildi. On binlerce subay ordudan ihraç edildi. Erteş birkaç ay içinde komuta kademesinin büyük bölümünü kaybetti. Sonra Saddam Hüseyin saldırdı. Eylül 1980'de başlayan İran-Irak Savaşı paradoks olarak Erteş'in varlık nedenini yeniden kanıtladı. Sepah ideolojik motivasyonla savaşıyordu ama konvansiyonel harp tecrübesi yoktu. Hava savunmasını, zırhlı birlikleri, deniz operasyonlarını Erteş sırtladı. 8 yıllık savaş tasfiye edilen orduya itibarını iade etti. Ancak 1988 sonrası denklem yine değişti. Sepah ekonomik imparatorluğunu kurdu, füze ve drone programlarını devraldı. Bölgesel operasyonların tek sahibi oldu. Erteş ise yaptırımlar altında eskiyen envanteriyle sınırlı güvenliğe hapsoldu. Bugün Erteş tarihsel prestijini koruyor ama stratejik ağırlığını Sepah'a kaptırmış durumda. Erteş klasik bir silahlı kuvvetler yapısına sahip. Kara kuvvetleri, hava kuvvetleri ve deniz kuvvetleri toplam aktif personel sayısı yaklaşık 420 bin civarında. Bu rakam onu bölgenin en kalabalık konvansiyonel ordularından biri yapıyor. Kara kuvvetleri Erteş'in en büyük bileşeni. Yaklaşık 350 bin personeli var. 4 askeri bölgeye yayılmış piyade, zırhlı ve mekanize tümenlerden oluşuyor. Irak ve Afganistan sınırları ile Basra Körfezi kıyıları öncelikli sorumluluk alanları. Ancak zırhlı envanter ciddi biçimde yaşlanmış durumda. Çifteyn ve M60 tankları hala hizmette, yerli karar tankları ise sınırlı sayıda üretilebildi. Hava kuvvetleri Erteş'in en prestijli ama en sorumlu kolu. Şah döneminden kalma F-14, F-4 ve F-5 filosu hala omurgayı oluşturuyor. Yaptırımlar nedeniyle yedek parça bulmak onlarca yıldır kronik bir sorun olarak duruyor. Uçakların uçuşa hazırlık oranı düşük. Pilotlar sınırlı yakıtla az sayıda sortu yapabiliyor. Yeni nesil savaş uçağı alımı ise Rusya ile görüşmeler dışında somut bir ilerleme kaydedemedi. Deniz kuvvetleri Basra Körfezi dışındaki açık deniz operasyonlarından sorumlu. Umman Denizi ve Hint Okyanusu'na açılan filosunda birkaç fırkateyn, korvet ve destek gemisi bulunuyor. Körfez içi operasyonlar ise devrim muhafızları ordusu deniz kuvvetlerinin kontrolünde. Bu görev bölüşümü bazen koordinasyon sorunları yaratmakta. Genel tablo şu: Erteş kağıt üzerinde büyük ama modernizasyon açısından ciddi şekilde geride. Yaptırımlar, bütçe kısıtlamaları ve Sepah'ın öncelikli konumu Erteş'i savunmacı bir kuvvet olmaya mahkum ediyor. Erteş'in silah envanterine baktığınızda bir paradoksla karşılaşırsınız. 1970'lerde bölgenin en modern ordusu bugün müze parçalarıyla uçmaya çalışıyor diyebilirim.
Bu durumun tek bir sebebi var: yaptırımlar. Şah döneminde İran, ABD savunma sanayinin vitrini gibiydi. Gelen silahların tamamı Amerikan menşeli ve tamamen Amerikan yedek parçasına bağımlı halde. 1979'da devrim olduğunda İran'ın elinde en ileri batı teknolojisi vardı ama artık bir civata bile alamayacak durumda. ABD devrimin hemen ardından silah ambargosunu başlattı. 1980'de başlayan İran-Irak Savaşı'nda Erteş elindekilerle savaşmak zorunda kaldı. Kanibalizasyon denen yöntem standart uygulama haline geldi. Yani uçamayan jetlerden sökülen parçalarla diğerleri havada tutuldu. 8 yıllık savaş envanteri hem yıprattı hem tüketti. 1990'lardan itibaren uluslararası yaptırımlar katmanlaştı. Birleşmiş Milletler, ABD ve AB yaptırımları İran'ın konvansiyonel silah ithalatını neredeyse imkansız kıldı. 2010'larda nükleer programı hedef alan yaptırımlar finansal sistemi de kilitledi. İran silah alsa bile ödeme yapamaz hale geldi. Yerli savunma sanayi bu boşluğu doldurmaya çalıştı ama sınırları var. Kevser savaş uçağı F-5'in kopyası, karar tankı T-72 türevi. Gerçek anlamda yeni nesil platform üretimi teknoloji transferi olmadan mümkün değil. 2020'de Birleşmiş Milletler silah ambargosunun süresi doldu. Rusya ile Su-35 ve Yak-130 görüşmeleri başladı. Ancak Rusya'nın Ukrayna Savaşı'ndaki kayıpları ve kendi ihtiyaçları teslimatları belirsiz kılıyor. Üstelik yeni sistemler gelse bile entegrasyon yıllar alacak. Bir de bütçe meselesi var. Rejim kısıtlı kaynakları SEPA'nın asimetrik kapasitelerine, yani füzeler, dronlar ve vekil güçlere yönlendirmeyi tercih ediyor. Erteş'e ayrılan pay mevcut sistemleri idame ettirmeye ancak yetiyor. Sonuç olarak Erteş 1970'lerin envanterini 2020'lerde ayakta tutmaya çalışan bir ordu durumunda. Yaptırımlar sadece modernizasyonu değil, mevcut kapasiteyi de eritmekte. Kısa cevap ikisi de. Erteş ve SEPA arasında yapısal bir gerilim var. Ama bu gerilim sistemin tasarımının bir parçası. Baştan söylemek gerekir ki iki kuvvet aynı Genelkurmay Başkanlığı'na bağlı ve bu kurum doğrudan rehbere rapor veriyor. Yani kağıt üzerinde koordinasyon mekanizması mevcut. Ancak pratikte işler daha karmaşık. Rekabet cephesi belirgin. Birincisi bütçe. SEPA stratejik öncelik statüsüyle aslan payını alıyor. Füze programı, drone üretimi, Kudüs gücü operasyonları hep SEPA bütçesinden finanse ediliyor. Erteş'e kalan personel maaşları ve mevcut sistemlerin idamesine ancak yetiyor. İkincisi prestij. SEPA komutanları medyada, siyasette, ekonomide görünür halde. Erteş generalleri ise kasıtlı olarak geri planda tutuluyor. Üçüncüsü misyon genişlemesi. SEPA geleneksel olarak Erteş'in alanı sayılan bazı konvansiyonel kapasiteleri de devraldı. Zırhlı birlikler, hava savunması, hatta deniz operasyonları bunlardan bazıları. İşbirliği cephesi de inkar edilemez. İran-Irak Savaşı iki kuvveti aynı cephede savaşmaya zorladı. SEPA'nın insan dalgası taktikleriyle Erteş'in konvansiyonel ateş gücü birlikte kullanıldı. O savaşın dersleri bugün de geçerli. Erteş'in hava savunması SEPA'nın füze unsurlarıyla entegre çalışmak zorunda. Ortak tatbikatlar düzenleniyor ve Velayet ve Peygamber-i Azam gibi büyük manevralar iki kuvvetin koordinasyonunu test ediyor. Bir de kültürel ayrım var. Erteş subayları kendilerini profesyonel asker olarak tanımlıyor. Batılı askeri gelenekten besleniyorlar. SEPA ise ideolojik bir örgüt. Terfi kriterleri arasında devrime bağlılık, dini hassasiyet gibi unsurlar ağır basıyor. Bu iki kurum kültürü ortak operasyonlarda bazen sürtüşme yaratıyor. Rejim bu gerilimi yönetiyor ama çözmüyor. Çünkü çözmek istemiyor. İki silahlı gücün birbirini dengelemesi hiçbirinin tek başına rejimi tehdit edememesi anlamına gelmekte. Bu 1979'dan beri sistemin güvenlik sigortası. Son dönemde dikkat çeken bir eğilim var. SEPA'nın bazı konvansiyonel kapasitelerinin Erteş'e devredilmesi tartışılıyor. Bunun sebebi verimlilik değil. SEPA'nın asimetrik savaş ve bölgesel operasyonlara odaklanması, klasik savunmanın ise Erteş'e bırakılması. Yani rekabet değil, iş bölümünün netleştirilmesi. Bu soru İran'ı izleyen herkesin aklının bir köşesinde var. Cevap yapısal gerçeklere bakılarak verilebilir. Spekülasyona gerek yok. Önce temel bir tespit yapalım. Erteş kurumsal olarak siyasetin dışında duruyor. Bu sadece anayasal bir zorunluluk değil. Aynı zamanda ordunun kendi kurumsal kimliğinin parçası. Erteş subayları kendilerini milletin askeri olarak tanımlıyor ve bu kimlik siyasi tarafsızlıkla özdeşleşmiş durumda. Pehlevi döneminde ordunun siyasetle iç içe geçmişliği ve bunun 1979'da nasıl sonuçlandığı kurum hafızasında derin bir iz bırakmış durumda. Peki yapısal olarak bir darbe mümkün mü? Bunu değerlendirmek için İran'ın güvenlik mimarisine bakmak gerekiyor. Birincisi Sepah faktörü. Erteş tek silahlı kuvvet değil. Sepah yani devrim muhafızları ordusu en az onun kadar büyük, daha iyi finanse edilen ve rejime ideolojik olarak bağlı bir paralel ordu. Herhangi bir Erteş hareketi Sepah'ın otomatik karşı müdahalesiyle karşılaşır. Üstelik SEPA'nın istihbarat kapasitesi Erteş'in içindeki herhangi bir örgütlenmeyi erkenden tespit edebilecek düzeyde.
Bu denge 1979'da tam da bu riski bertaraf etmek için kuruldu. İkincisi komuta yapısı. Erteş'in üst kademesi rehbere doğrudan bağlı bir atama sistemiyle besleniyor. Tüm kritik pozisyonlar, yani kuvvet komutanları, bölge komutanları gibi pozisyonlar siyasi güvenilirlik süzgecinden geçiyor. Bu ideolojik bağlılık şartı anlamına gelmiyor ama rejimle açık bir çatışma potansiyeli taşıyan isimlerin yükselmesini engelliyor. Üçüncüsü kurumsal parçalanma. Erteş monolitik bir yapı değil. Kara, hava ve deniz kuvvetleri ayrı komuta zincirlerine sahip. Birlikler farklı coğrafyalara dağılmış durumda. Koordineli bir hareket için gereken yatay iletişim ve ortak planlama mevcut yapıda son derece zor. Dördüncüsü motivasyon eksikliği. Darbe yapan ordular genellikle ya siyasi bir projeye sahiptir ya da kurumsal çıkarları ciddi biçimde tehdit altındadır. Erteş'in ne bir siyasi vizyonu ne de rejimle varoluşsal bir çatışması var. Bütçe ve prestij konusunda Sepah'ın gerisinde kalıyor ama bu darbe motivasyonu yaratacak düzeyde bir kriz değil. Tarihsel referans olarak 2009 ve 2019 protestolarına bakmak faydalı. Her iki krizde de Erteş sokağa inmedi, iç güvenlik operasyonlarına katılmadı. Bu hem anayasal görev tanımıyla hem de ordunun kendi tercihleri uyumlu. Erteş rejimin iç baskı aracı olmayı reddediyor ama bu rejime karşı bir pozisyon aldığı anlamına da gelmiyor. Sonuç olarak Erteş'in mevcut yapısı, motivasyonu ve karşısındaki dengeler göz önüne alındığında klasik anlamda bir askeri darbe senaryosu yapısal olarak son derece düşük bir olasılık. Ancak bu Erteş'in hiçbir koşul altında siyasi bir faktör olmayacağı anlamına da gelmiyor. Rejimin meşruiyet krizi yaşadığı, Sepah'ın bölündüğü ve toplumsal çöküşün eşiğe gelindiği hipotetik bir senaryoda Erteş'in taraf tutmama kararı bile başlı başına siyasi bir eylem olur. Ordunun sokağa inmemesi bazen rejim için en büyük tehdit olabilir. Bu sorunun en kısa ve net cevabı hayır. İran'ın sınır ötesi operasyonları neredeyse tamamen devrim muhafızlarının, özellikle de Kudüs gücünün tekelinde. Bu bir tercih değil, yapısal bir iş bölümü. Anayasa Erteş'e sınır savunması görevi veriyor, bölgesel güç projeksiyonu Sepah'ın misyon tanımına giriyor. Geçmişte Suriye'deki askeri danışmanlar, Irak'taki Haçlı Şabi koordinasyonu ve Yemen'deki Husilere destek gibi konuların tamamı Kudüs gücü operasyonlarıdır. Erteş'in bölgesel varlığı sembolik düzeyde. Suriye'de sınırlı sayıda askeri danışman bulunduğu iddia edilmişti ama bunlar muharip unsurlar değil, teknik destek personeliyle sınırlıydı. Irak ve Yemen'de ise Erteş'in doğrudan varlığına dair somut bir kanıt yok. Bunun pratik sebepleri de var. Erteş'in lojistik kapasitesi sınır ötesi sürdürülebilir operasyonlar için yetersiz. Hava ulaştırma filosu kısıtlı. Deniz kuvvetleri ise açık deniz projeksiyon kapasitesinden yoksun. Sepah ise yıllardır bu tür operasyonlar için özel olarak yapılandırıldı. Sonuç olarak Erteş, İran'ın dışarıdaki savaşlarının dışında. Bu hem kurumsal kimliğiyle hem de kapasitesiyle uyumlu bir durum. İran'da zorunlu askerlik var ve bu Erteş ile Sepah arasındaki insan profilini doğrudan şekillendiriyor. Zorunlu askerlik süresi yaklaşık 24 ay. Erkekler 18 yaşında askere çağrılıyor ancak nerede hizmet edecekleri bir dizi faktöre bağlı. Eğitim düzeyi, fiziksel yeterlilik, güvenlik soruşturması ve belirli ölçüde kura. Kritik nokta şu: Sepah alınmak için ideolojik uygunluk şartı var. Aile geçmişi, dini hassasiyet ve rejime bağlılık değerlendiriliyor. Pratikte bu şu anlama geliyor: Erteş, İran toplumunun daha geniş bir kesitini yansıtmakta. Büyük şehirlerden, farklı etnik kökenlerden, çeşitli sosyoekonomik katmanlardan gelen erler Erteş'te hizmet ediyor. Sepah'ın er tabanı ise görece daha muhafazakar ve rejime yakın ailelerden geliyor. Profesyonel kadrolarda ise ayrım daha belirgin. Erteş subay yetiştirme sistemi klasik askeri akademi modeline dayanmakta. Terfi kriterleri mesleki yeterlilik ağırlıklı. Sepah'ta ise ideolojik bağlılık, devrimci kurumlarda geçmiş ve dini referanslar kariyer belirleyicisi. Sepah subayları genellikle Besiç geçmişinden gelmekte. Ekonomik boyut da önemli. Sepah savunma sanayi, inşaat ve finans sektörlerine geniş bir holding ağına sahip. Sepah mensubu olmak ekonomik fırsatlara erişim anlamına geliyor. Erteş'te böyle bir yapı yok. Maaşlar devlet bütçesinden karşılanıyor ve görece mütevazı. Sonuç olarak Erteş daha milli, Sepah daha ideolojik bir insan profili taşıyor. Bu fark iki kurumun toplumsal algısını da belirliyor. İran'ın resmi askeri doktrini savunmacı. Erteş bu doktrinin konvansiyonel ayağını oluşturuyor. Temel varsayım şu: İran teknolojik olarak üstün bir düşmana, yani pratikte ABD ve veya İsrail'e karşı savaşacak. Bu asimetriyi kabul eden bir strateji benimsenmiş durumda. Erteş'in görevi ilk darbeyi absorbe etmek, düşman ilerleyişini yavaşlatmak ve çatışmayı uzatarak maliyeti arttırmak. Coğrafya bu doktrinin merkezinde. Zagros Dağları doğal bir savunma hattı oluşturuyor. Erteş birlikleri bu hat boyunca mevzilenmiş durumda. Batı ve Güneybatı sınırları, yani Irak cephesi tarihsel olarak birinci tehdit ekseni. Huzistan'daki petrol tesisleri ve Basra Körfezi kıyıları kritik savunma önceliği durumunda. Kuzey ve doğu sınırları daha düşük öncelikli. Türkiye ve Azerbaycan ile sınırlar Erteş tarafından izleniyor ama büyük konvansiyonel tehdit beklenmiyor. Afganistan ve Pakistan sınırlarında ise sınır güvenliği ve kaçakçılıkla mücadele ön planda. Hava savunması paylaşımlı bir sorumluluk.
Erteş Hava Kuvvetleri'nin yaşlanan filosu sınırlı önleme kapasitesi sunuyor. Sepah'ın hava savunma sistemleri özellikle Baver 373 ve S-300 stratejik noktaları koruyor. Koordinasyon zorunlu ama her zaman pürüzsüz değil. Doktrinin özü düşmanı İran içinde yıpratmak, işgali sürdürülemez kılmak. Erteş bu planın klasik askeri unsuru, Sepah ise asimetrik boyutu. Yani füzeler, mayınlar, gerilla taktikleri vesaire gibi konuları üstlenmekte. Erteş'in geleceğini belirleyecek birkaç değişken var. Bunları sırayla ele almak spekülatif senaryolar yerine yapısal bir değerlendirme sunar. Birincisi yaptırım rejiminin seyri. 2020'de Birleşmiş Milletler silah ambargosunun kalkması teorik olarak kapıları araladı. Rusya ile Su-35 ve Yak-130 görüşmeleri bu çerçevede başladı. Ancak az önce de bahsettiğim gibi Rusya'nın Ukrayna'daki kayıpları kendi ihtiyaçlarını öne çıkardı. Teslimat takvimleri belirsizleşti. Çin seçeneği de masada ama Pekin, İran'a büyük silah sistemleri satışında temkinli. Yaptırımlar gevşemeden ciddi bir modernizasyon zor görünüyor. İkincisi ise bütçe öncelikleri. Rejim kısıtlı kaynakları nereye yönlendireceğini çoktan karar vermiş durumda. Sepah'ın asimetrik kapasiteleri önceliklendirmede üst sıralarda bulunuyor. Bu tercih stratejik bir mantığa dayanıyor. İran konvansiyonel alanda ABD ile yarışamaz ama asimetrik caydırıcılıkta maliyet etkinlik sağlayabilir. Bu denklem değişmedikçe Erteş bütçe önceliği kazanmayı beklememeli. Üçüncüsü yerli savunma sanayi. İran yaptırımlar altında zorunlu olarak yerli üretimi geliştirdi. Ancak kapasite sınırlı. Drone ve füze teknolojisinde ilerleme var. Konvansiyonel platformlarda mesela savaş uçağı, modern tank, büyük savaş gemisi gibi konularda çok geride. Kısa ve orta vadede Erteş'in envanter sorununu çözecek yerli bir atılım beklenmiyor. Dördüncüsü kurumlar arası denge. Erteş'in güçlenmesi Sepah'ın göreli ağırlığının azalması anlamına gelir. Mevcut güç dengesinden fayda sağlayan yapılar Sepah'ın ekonomik imparatorluğu ve siyasi nüfuzu bu değişime direnir. Rejim içi dinamikler Erteş'in yükselişini yapısal olarak frenlemekte. Beşincisi ise olası bir rejim krizi. Burada spekülasyondan kaçınmak gerekiyor ama yapısal bir tehdit yapılabilir. Erteş'in toplumsal meşruiyeti Sepah'tan yüksek. Derin bir siyasi krizde Erteş'in tarafsız kalma kararı bile az önce de söylediğim gibi dengeleri değiştirebilir. Ancak bu Erteş'in aktif bir reform aktörü olacağı anlamına gelmiyor. Ordunun kurumsal refleksi istikrardan yana. Radikal değişimin öncüsü değil, olsa sonucun kabullenicisi olur. Sonuç olarak Erteş mevcut yapı içerisinde modernizasyonu ve kurumsal güçlenmeyi bekleyecek durumda değil. Yaptırımlar, bütçe kısıtlamaları ve Sepah'ın baskınlığı yapısal engeller oluşturuyor. Ancak bu Erteş'in önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Konvansiyonel savunma kapasitesi, toplumsal meşruiyeti ve profesyonel kimliği onu İran'ın güvenlik denklemiyle vazgeçilmez kılıyor. Erteş bugün ikinci planda ama sahneden çıkmış değil. Evet, bu videoda İran'ın vitrindeki yüzü DMO ya da Sepah değil, pek üzerine konuşulmayan diğer bir aktör olan Erteş'i 10 soruda analiz ettik. Dünyaya dair en sıcak başlıkları takip etmek ve anlamak istiyorsanız gazeteye abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.